Bann kamarad, inkrwayab. Alain Jeannot inn blok mwa. Alain Jeannot inn blok mwa. Zot kone kisannla Alain Jeannot? Atann. Alain Jeannot, li prezidan de la Prévention Routière Avant Tout, PRAT, e li osi prezidan de, kot zot zafer la ete, National Road Safety Council. Samem ki ete la, pou mo pa dir betiz. National Road Safety Council, NRSC. Alain Jeannot, kan mo'nn demann li exprim li lor sa video ki mo'nn mete kelke zour de sela, sur le road rage ki finn komi dan enn veikil di gouvernman, ki lapolis zot mem pe dir mwa ke sete enn dimoun de ADSU ki ti o volan. Letan mo'nn demann li exprim li lor la, li blok mwa. Li blok mwa lor Facebook. Se inkrwayab. Se inkrwayab. Mo pena mo. Atann, mo montre zot. Alor, sorry, mo pe gagn alerzi, mo nene pe, mo pe atchoum enn deryer lot, mo espere mo kapav fer sa video la san fer okenn eterniman. E mo ena enn larme tissue kot mwa la. Alor, kot sa video la ete? Ah la, vwala. Video road rage par ADSU, point d'interrogation, ki mo'nn mete le 2 zour de sela. Ok. Si zot get video la, li lor mo wall, si zot pa'nn trouv li, kapav li shadow ban, parski mo'nn bizin met sa post la avan ki dimoun koumans trouv li. Parski avan dimoun pa ti pe trouv li bien. E isi, dan video la, Facebook inn swazir pou montre zis sa, sa. Mo ti tag li la. Kapav, kan zot vinn get li lor mo wall, zot pou trouv sa bold. Mwa, mo pa kapav trouv li bold, mo pa kapav klik lor la, parski misie la inn blok mwa, li fek blok mwa la. Ok? Alor, mo'nn met sa la. Apre, mo pa'nn gagn okenn repons, li pena okenn reply a sa. Zordi, mo trouv misie la inn partisip dan enn video lor Defi Media. Kot ki ete video Defi Media la? Alor, al get enn kout Radio Plus. RADIO Plus Defi Media Group. Pran isi video la, lor la. Sekirite routier la, li la, vwala video la, la. Sekirite routier, 35 komanter, pena boukou. E si zot get bien, alor mo pankor get video la, hein. Me Alain Jeannot pe exprim li dan sa video la. Barlen, me sa, konsiltan sekirite routier. Nou get enn kout si mo trouv li la. Nou pa kone a ki moman li intervini, parski mo pankor get emision la. Polisie sur sa. Kot li ete? Zot siporte mankan. Ah, se radio sa. 40%, voire même plus des accidents fatals, li deroul dan samdi, dimans e ou la. Prezidan du National Road Safety Council. Oh, li interveni par telefonn. Ok, tre bien. En fonction de ce ki nou trouve. Alor, dikou, mwa, mo'nn interpel li lor sa post la, parski mo'nn trouve ki li fer parti de bann intervenan ladan, ena so foto dan preview la. Be, mo dir li, be, Alain Jeannot, mo'nn tag you dan road rage video. Alain Jeannot, li ti friends ek mwa lor Facebook la. Mo pa zwenn li an personn, me li ti avoy mwa enn friend request at some point. Nou ti friends lor Facebook e kelkefwa nou kominike par mesaz. E Alain Jeannot, I tag you in this road rage video by a government driver whom, according to the police, is an ADSU officer. I wanted to hear your opinion on this. Maybe you haven't seen it yet. Donk, mo dir li ke mo ti anvi tann so lopinion lor sa video road rage ki mo'nn fer la. Me kapav, mo donn li benefis di dout, kapav li pankor trouv li. E li reponn mwa. E li'nn delete so comment. Oyo. E li'nn delete so comment. Oyo, inkrwayab. Bon, erezman, aster mo pe remarke, kan mo pe fer video la, aster mo pe remarke so comment nepli la, la. Kifer sa? Me se extra sa, vous autres. Erezman ki mo'nn gagn enn screenshot avan. Mo pa ti kone ki li'nn delete li. Aster mo pe dekouver sa ar zot la. Vwala, letan mo ti dir li sa, mo dimann li sa, li reponn mwa. I have seen it, li'nn trouve. Me pwiske mo'nn tag Mauritius Police Force dan sa soz la, so comments are not warranted. Mo dimann li kifer? Eski li pa anvi koz kont lapolis? Eski li ena per gagn kik retaliation? Li re-reponn mwa, li dir mwa, "You have tagged Mauritius Police Force in the post." Bann la pou fer enn inquiry e li komante lor bann issues ki li'nn personally, ki limem li finn trouve. E kan li ena tou bann eleman. Sa matter la needs to be taken by authorities concerned. Li refiz reponn lor sa kestion la. Donk, mo dir li, me li kapav personally witness li dan video la, non? Tou nou trouve dan sa video la, bann ki'nn get video la, zot tou pou trouve ki'nn arive. Eski li sir ki pou ena enn inquiry? Donk, ki mo'nn fer la, mo'nn pran enn screenshot de sa. Mo'nn tag li lor mo wall. Zot pa pou trouv tag la, la, parski mo pa pou kapav trouv tag la, mwa, parski li'nn blok mwa. E mo pa kone si pa mo kapav fire up mo trik la. Atann, mo dir zot la, depi enn lot kont. Mo ena enn kont pou mo profile. Pa mo profile, mo page. Mo pa kone si pa mo pou trouv li bold lor mo page. Non. Mo pa trouv li bold laba kanmem, se pa grav. Wi, bref. Donk, vwala. Donk la, mo'nn dimann li, nou kontign sa diskision la lor mo wall, olie de komante lor Radio Plus so video, donk mo poste sa screenshot la. E mo dir ki pou bann ki pa kone kisannla li ete, le prezidan de sa, e ki mo ti bien anvi gagn so lopinion lor sa video Road Rage ki mo finn pibliye la, parski mo'nn tag li dan komanter, demann so input, me li'nn ignor li. Donk, zordi, kouma misie la pe exprim li lor enn emision Radio Plus, mo'nn komant laba pou solisit enn repons, me mo fransman pa konpran kifer li pa rod exprim li sur le sujet. Li pe al fer emision lor radio, lor road safety ansam ek lapolis, ek aster kan mo pe montre li enn sitiasion kot zisteman enn ofisie de polis pe met an danze le road safety, lor la dan enn veikil di gouvernman, li pa donn okenn komanter lor la. Sorry, Alain, me li pa normal ditou. Antan ki prezidan NRSC, mo pe solisit li pou enn komanter fran lor sa video la e mo donn link la. E mo trouve li untag li dan post la. Ah wi, li ti untag li avan. E li ti untag li, mo redir li, mo ti kapav tag li, mo ti ankor kapav tag li ladan. Mo dir li, eski bizin avoy li enn let ofisiel pou demann li enn repons lor la? E letan mo pe ekrir sa, mo ti touzour kapav tag li, hein, kan mo met li la. Vwala, mo ti ankor kapav tag li. Tag la, la, kan mo ekrir, me kan mo poste li, nepli ena tag la. Nepli ena tag la. Kan mo poste komanter la. Donk, li'nn blok mwa. E kan mo fer enn resers lor so nom, mo trouv enn ta lezot Alain Jeannot, me mo nepli trouv li. E nou ti friends lor Facebook, taler la mo'nn rod li pou tag li. Donk, vwala bann kamarad. Vwala bann dimoun, ki kalite dimoun ki nou ena alatet de nou bann institision. Isi, nou ena National Road Safety Council. Ena enn lot lorganizasion ki apel PEAT, mo krwar, mo pa kone ki ete sa. Sa se lor Morisien. Alain Jeannot de la PEAT, la situation sur la route a empiré. C'était quelle date ça ? Le 7 août 2023. Depuis le début de l'année, la situation a empiré en comparaison aux trois années précédentes. Li koz lor bann aksidan sur la route. Isi, ena lartik L'Express. Éduquer, sensibiliser, punir quand il le faut. Et surtout prévenir, punir quand il le faut. Me kifer misie la pa le exprim li lor sa video kot ena enn vann gouvernman ki pe frene devan mwa la? Si zot pa finn get video la, mo kapav montre zot enn extre de la video, vit vit la, deswit deswit, mo montre zot la, pou bann ki pa'nn trouv sa, al get li lor mo wall. Mo pas li o ralanti tou. Bann kamarad, bonzour. Mo pas li o ralanti tou. Sa vann la pe kol avek, koumans depas mwa sur la gos, donk mo nepli kapav. Vwala. E zot pou vit, vwala, li ariv devan mwa, e li paret devan mwa ek so fren on. Li frene, li larg so fren, li refrene ankor. Sa apel sa enn brake checking la. Frene britalman sur motorway, e mo'nn bouz lor kwin, zot trouve li enn vann RM 22, 22 RM 22. Donk vwala. Mwa, mo pe double, e li, li ti pe flash so soz deryer mwa, e apre, mo trouv misie la lor so soz. Anfet, sa se enn dimoun dan loto ki'nn filme sa. E depi siez pasaze. E zot trouve dan video la ki ena lor so telefonn. Donk, se pou sa ki mwa, mo ti anvi gagn so lopinion lor la. Donk, misie la pa'nn le exprim li, e non selman li pa le exprim li, li blok mwa, vous autres. C'est incroyable. C'est incroyable. Donk, vwala, bann kamarad. Vwala la sitiasion azordi dan nou pei. Ki sa bann dimoun ki alatet de sa bann institision la, ki pa le exprim zot, deki ena enn issue ki inportan, parski ti kapav ena mor dom dan sa road rage la. Si li ti frene, mo ti kapav, si mo pa ti vizilan, anfet, letan li pe vini deryer, fason mo trouv li, pip, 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 frene, e rant ant mwa ek sa kamion la, brit, brit. Kouma mo depas kamion la, mo ti pou rant devan kamion la, mwa. Me selman, mo kontan kit enn distans enn kamion, sa, mo pa pou rant drwat devan li, mo kit enn ti distans ant li avan mo rantre. E letan mo kit enn distans, dan mo retrovizer, mo fini trouv li pe rantre, depas mwa vit, vit la. E mo ti kone something, donk mo ti pe, mo lipie lor frin touzour, e li rant devan mwa, e li pe frene kan li rant devan mwa, e pa ti ena nanye devan so vann, pa ti ena nanye devan sa vann, 22, RM22 la, pa ti ena nanye devan sa pou li bizin double pou li rant devan mwa, e li pa'nn met so flasher pou li rant devan mwa, li rant devan mwa ek so frin deza aplike pou frenn mwa. E al get video la, mo donn zot plis explikasion dan video la ki pe pase, e fer sa bann remark la, sa ki mo pe dir zot. Vwala, mo absoliman ti bizin fer sa video la, parski se pa posib ki nou ena enn prezidan ki alatet d'enn institision de road safety a Moris, ki kan poz li kestion, li pa le reponn, e li blok dimoun tou. Inkrwayab. Donk vwala, a biento bann kamarad.